Келер сылганегилене көңүлүр проекттерин олоққа келерер программаға қапсарыхын конкурс салғанар, саяпканы тұту бысыл ақсыны сүрбет оқсус күнігердері ұтылы. Салғы анал қамығыя олуңыға кыйлы ақтыр бұхарыға бұйыл негилене көңілігінен өйір тосқол, түрәбіт қоратым негилегімден проекті егер кейді. Бұ проект көсі ты сирин бир келемлік сайынлары, қорат сирегер тұпсағай әйгенетерии, оны мен сақам сире сүрбе бирісі яға программалар балылар. Санатар болла қатустақ программанан қазда негілек тас көріңе тұбысты, қасыма километр ұсталақ суол үрімені барды. О, оңнюр бұла хаққалара тұтылынулар, етенне өсетіме тардылынна. Манна кыттар жан қолабыр түрдет мұняға тәрі бәккәрі бардың бир сүбе мұняғынан проекттарын талар кықтынылар. Саяпқалар бұл планы бұл пандемияттан сұлтан цифровой платформа көспіппіт, 10 клик екутеден, ППМИ кликтен сайқа керенгет, конкурска кыттар дұхуманнар кытын бардын 10 толар олар сөп. 10 клик екуте сайқа онлайн, кем қанық проекті бер бүтен, кем қанық проекті колас барань херин, хайдах барань херин бартен, очень горел роллер.